Aji moi bottle te bishi gorom hobo pani khabo koina fridge te rakhise de. To khabole karne bottle tu loi loise de. Tai tu ice hoina thakise na. To moi ene khuli loise aro ice tu ene matlab ice tu kina jam hoi etu sabole mon ja pra moi bi ulaise. Sai toh juta exact ulai jaise etu matlab sabole toh ekdam diamond nishina na, nabhangibo, life te nabhangi na ena thakile bishi bhal hoi thakishe na, hoile pani jama ulai ase de. Sabi toh eman sundor. Etu bottle asol tu, etu bottle tu full ulai dibole thakishe, hoile moi adha khai loise na. To etu moi kati na ulai dise. Bhat kha bi thali bi nathule na ene rakhi ase moi. Matlab bhat kha piche te pani khabo na saishe le jama hoina thakishe, ice hoina thakishe. To sabi aro yate bi tai la bacha khan ase. Yate tai la chutu chutu bacha khan ase. Chutu chutu bacha khan. Ama baba tu bottle ekta te huma para bacha bi tinta charta paise de. Etu ama. Nai. Etu baba, etu ama. Etu sister, brother. Same, same hoile aro tai la granny grandpa tu khai dise moi. Bhal ase toh. Oh, yeah, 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 yeah. Nice de, diamond ase. Etu sabole eman sundor kua. Hoile hat muri ase de. To olop adha khai dibo. Tai la baba tu first khai dibo moi. Tai la baba tu olop bokmas ase. Na, etu adha olop khai dibo. Tai la ama tu eman gandi ase. Aro bhat khai na thali bi dhula nai, bishi alchi maiki ase. Dat mure, dat. Aji karne tu imane story banaise moi bi. Etu hilabole bi mon nai o. Enekai room te na design karne rakhibole mon jai. Hoile bi upai nai, ice ase. Rakha time te aru tai tu sukhi jale pani hoi jabo na. Next time tu moi, next time tu bottle ekta te, matlab, pathar na aro flower khan ki ki dali kena, matlab, ekbar fridge te rakhi sabo aro etu kati na ulai jabo le kina design ulabo moi sabo. So thank you guys, morom para etu video sai subscribe kuri diba aro comment kuribi aro morom para moi la video skip nakurina sabi de. Thank you, bye bye.